Artista Indonézia Krisdayanti prodús múzika Olean Tetun ne'ebé lansa ona iha kinta ne'e. Iha komemorasaun tinan 50 proklamasaun independénsia unilaterál, artista Indonézia Krisdayanti no nia oan Amora Lemos hamutuk ho artista lokál na'in-rua lansa múzika rua ho lian Tetun ne'ebé ho títulu Tebe Hamutuk no Ó Mak Ha'u Fuan. Lansamentu ba múzika rua ne'e hala'o iha Palásiu Prezidensiál kinta ne'e, ne'ebé partisipa husi Prezidente Repúblika José Ramos Horta, membru governu, membru Parlamentu Nasionál, artista sira iha rai-laran no mós konvidadu sira seluk. Prezidente Ramos Horta hateten, liuhusi múzika bele hametin relasaun bilaterál entre Timor-Leste ho Indonézia, nune'e Xefe Estadu hato'o agradesimentu ba Krisdayanti ho nia família. Laran apoiu. Se Krisdayanti mós halo promosaun ba Timor barak loos, ya. I Amora mós, Amora agora hela ona iha Timor. Edifísiu, halo edifísiu ida sorin ne'e, bonitu, ida sorin ne'e. Ne'e atu sai sentru modernu ida ba recording, no? Music recording. Ho ekipamentu modernu, ekipamentu modernu liu duké iha Jakarta. Signifika, ne'e, dala ruma, sira profisionál husi Jakarta ne'ebé hakarak mai grava ne'e, tanba mós baratu liu. I portantu, ne'e mak edifísiu ne'ebá ne'e ha'u akompaña tinan hira. Raul Lemos nu'udar la'en husi Krisdayanti haktuir, intensaun prodús múzika ne'e atu promove Timor-Leste nia lian Tetun nu'udar lian nasionál ba mundu. No mós fó apresiasaun ba Estadu Timor-Leste ne'ebé selebra tinan 50 proklamasaun independénsia, no mós sai ona membru permanente ba ASEAN. Vizaun ba halo múzika rua ho lian Tetun ne'e nu'udar inisiativa ha'u ho ha'u-nia kaben Krisdayanti no ami-nia oan doben Amora Lemos ho Kellen Lemos, nu'udar timoroan no raan Timor, atu bele kontribui promove ita-nia lian Tetun, no promove mós ita-nia kultura ne'ebé ita-nia bei-ala sira husik hela ba ita hodi otas ba otas. Ami iha esperansa boot katak múzika rua ne'e bele kontribui promove ita-nia identidade nasionál nu'udar timoroan, no atu informa de'it mós katak múzika ne'e sei automátika lansa mós iha plataforma múzika dijitál hotu-hotu, inklui Spotify, Apple Music, YouTube, iTunes, TikTok Music, Langit Musik, klip vídeo sira sei transmite iha YouTube Krisdayanti ID. Governu no artista timoroan sira hato'o apresiasaun ba artista Krisdayanti ho nia família, tanba bele promove ona sítiu turístiku no lian nasionál Timor-Leste nian ba mundu liuhusi múzika. Múzika, arte, oras ne'e ita presiza duni, oinsá atu fó koñesimentu ita-nia nasaun ba país sira seluk iha mundu. Ne'ebé ohin loron ita-boot sira-nia lansamentu ida-ne'e fó hanesan loke ami hotu-hotu nia hanoin, liuliu ba ha'u-nia alin sira, artista Timor nian, imi-nia tempu maka agora ne'e, oportunidade mak ida-ne'e. La'ós de'it Raul, Krisdayanti ho ninia família mak bele halo, maibé imi mós bele lori Timor liuhusi imi-nia talentus ne'ebé imi rasik iha. Hanesan artista Timor, apresia tebes tanba mana Krisdayanti hanesan mós feto foun Timor, i artista ida ne'ebé koñesida tebetebes, husi kedas ita sei ki'ik to'o agora, nia mai fali ho tan vibe foun ida ba timoroan nian. Ida-ne'e mak buat ida importante tebetebes ke ita timoroan sira hotu-hotu presiza halo mós apresiasaun tanba nia mai ho múzika rua. Ida mak ho nia genre tebetebes, no ida tan mós nia mai ho múzika ida ke ema dehan pop, maibé ninia pronunsiasaun Tetun ne'ebé kapás tebetebes. I produsaun videoclip mós furak loos, bele halo promosaun mós ba ita-nia rai. Maibé hanesan timoroan ida ita orgullu tebetebes. Tanba mana Krisdayanti mós hatene oinsá atu bele lori Timor ninia lian Tetun iha múzika ke ema hotu-hotu bele hadomi. Krisdayanti hato'o agradesimentu ba Prezidente Repúblika ne'ebé sempre fó suporta no ekipa hotu ne'ebé fó kontribuisaun ba produsaun múzika ne'e. Krisdayanti esperansa katak múzika ne'e bele fanu liután artista lokál sira atu promove lian Tetun ba mundu. Cita-cita dan harapan saya ke depan tentunya bagaimana mempersatukan atau juga menyemangati anak-anak muda di Timor Leste. Kita harus bangkitkan radio-radio kembali di Timor Leste. Selain TV-TV nasional juga harus kita isi dengan lagu-lagu Timor Leste. Mudah-mudahan ke depannya akan banyak kesempatan untuk kita berpromosi lagu-lagu Timor Leste. Tentu ini akan menjadi satu semangat para pencipta lagu di Timor Leste untuk memberikan lagunya kepada saya. Cuma harus sabar ngajarin saya. Loron-loron ko'alia Timor pelan-pelan. Múzika rua ne'e ida ho títulu Tebe Hamutuk, Krisdayanti kolabora ho artista lokál na'in-rua, enkuantu ida ho títulu Ó Mak Ha'u Fuan, artista ne'e kanta mesak. Tuir planu, Krisdayanti mós sei kontinua prodús tan múzika iha lian Tetun iha futuru. Agostinho da Costa, Júlio Belém, GMN.